Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Myal inebgi s wazal-is. Tinebgit-nneɣ n wass-agi d tilemẓit tabaḥant, Meqqran Liza. Terza-yaɣ-d si taddart n Tqerbust. Azul fell-am a Liza. Azul. Ɛeslama-m ɣur-neɣ. Lɛeslama, lɛeslama i kunwi. Bɣiɣ ad d-iniɣ ṣaḥit imi ar tedwilt-agi, tmaziɣt Musawi. Ṣaḥit a Liza. Liza, acḥal di leɛmer-im? Leɛmer-iw 12, 12 iseggasen. 12 n yiseggasen, 12 n yiseggasen, tusiḍ-d si taddart n Tqerbust. Anwa aɣerbaz i deg teqqareḍ, a Liza? Qqareɣ deg uɣerbaz n Tazaɣart Ɛacur. Tazaɣart Ɛacur di Tqerbust, yak. Teqqarem tanga neɣ la matière n tmaziɣt, a Liza. D acu-tt tmaziɣt ɣur-m? Tamaziɣt ɣur-i d tayemmat, d nettat i d kullec, amer mačči d tamaziɣt, ur nettidir ara. Tanemmirt a tuḥrict. Sliɣ belli txeddmeḍ isefra, a Liza. Akka? D ṣṣeḥ? Seg melmi akka i tebdiḍ txeddmeḍ isefra? Asmi sɛiɣ leɛmer-iw 10 iseggasen. 10 n yiseggasen, tfaqeḍ yiman-im d akken txeddmeḍ isefra. D acu asefru i d-theggaḍ i wakken ad t-id-tawiḍ ass-agi, a Liza? Asefru i d... I d-twejdeḍ? I d-theggaḍ? Iɛreq-am? Xaṭi, aṭas i... Aṭas i tesɛiḍ. Maɛlic, xtir yiwen, fren yiwen, tiniḍ-t-id. Wagi f lemḥibba n yiles. Nniɣ-as, ɛuhdeɣ lemḥibba n yiles, ɣas fehmen-k yis lɛebd iɣleb am neqqar. Deg wudem-ik mi ara k-d-iḍes deffir iɛdel-ak leqrar, win ḥseb-it mačči d inek, eǧǧ-it deg lefraya, sekkes-it taṣebḥit meqqar. Tanemmirt a tuḥrict. Tesɛiḍ akka kra n usefru nniḍen? Rnu-d ziɣ. Wagi d asefru akk amezwaru i xedmeɣ, asmi yemmut jeddi. Nniɣ-as lmut n jeddi ɛzizen tusa-d ur nebni fell-as. Ččurent wallen d idammen, ddunit thudd ɣef lsas. A jeddi anwa d ak-iḥekkun lɛid i iɛeddan fell-aɣ. Tɛedda d tamerẓagut imi ulac-ik ɣur-neɣ. Tiweḍ-d lɛid tameqqrant i tin ḥemmlen akk medden. Atni ffɣen-d yimẓulla, ruǧaɣ ad yeddu jeddi gar-asen. Rebbi ad k-iṣebber ay ul-iw, d ayen yemmut jeddi ɛzizen. Yewweḍ-d useggas ajdid, nefreḥ a Rebbi s lehna. Iḥḍer-d lawan imensi, imi jeddi anida yella. Almi t-nesteqsi irkelli, ɛedda tenna-yi-d yemma, sfeḍ imeṭṭi-m a yelli, jeddi-m deg lǧennet ay yella. Ncallah di lǧennet ara yesteɛfu ass-agi. Wagi d asefru irkel amenzu i txedmeḍ, a Liza? D wagi. Ṣafi, asmi yemmut jeddi-m, txedmeḍ-d asefru, tfaqeḍ s yiman-im d akken tessefraweḍ. Umbeɛd mi ara d-teɣreḍ akka isefra, ttaɛǧaben-asen i lɣaci, a Liza? Normal. Normal. Llan wigad umi ttaɛǧaben, llan wigad xaṭi? I kemmini tettafeḍ iman-im ticki ara tessefraweḍ? Tettafeḍ iman-im. Yella kra usefru nniḍen daɣen i d-theggaḍ, a Liza? Yella yiwen, a win isewwqen leswaq. A win isewwqen leswaq, ma tenwiḍ lejmaɛ rexsen. Wi yewwin aqrab-is yeččur deg lerbaḥ ad d-yessisen. Wi ẓran tassirt-is tessaqel, ayɣer ay ɣur imẓaden. Aḍellaɛ ma yeqqers-as lqaɛ, ula d-xedmen ifassen. Am yeɛfu Rebbi. D acu nniḍen i d-theggaḍ, a Liza? Yella usefru nniḍen. Rriɣ d tajmilt i lecyax. Yelha, i yiselmaden-im? Ah, i yiselmaden. Awi-t-id ihi di lxaṭer akk n yiselmaden. Yefreḥ wul iɣenna ɣer Iferraǧ d Tsekkurt. D nitni d iṭij n lebda, yessen i tecbeḥ tmurt. Lecyax merra s umata, am urgaz am tmeṭṭut. Tekksem ṭṭlam ɣef wallen-iw, yes-wen i cergeɣ tagut. D kenwi i d tafat-iw, alamma teǧǧuǧeg tefsut. Lxir-nwen ur t-ntettu, ay iselmaden-iw merra. Tleqmem ṭṭejra n leḥlu, tefteḥ tefka-d lɣella. Isem-nwen ur imeḥḥu, ad yeqqim ddunit merra. Igerrez, am yeɛfu Rebbi, ɛiwed-as-d tikkelt tis snat, wagi d tajmilt irkel i yiselmaden i merra. Yefreḥ wul iɣenna ɣef Iferraǧ d Tsekkurt. D nitni d iṭij n lebda, yessen i tecbeḥ tmurt. Lecyax merra s umata, am urgaz am tmeṭṭut. Tekksem ṭṭlam ɣef wallen-iw, yes-wen i cergeɣ tagut. D kenwi i d tafat-iw, alamma teǧǧuǧeg tefsut. Lxir-nwen ur t-ntettu, ay iselmaden-iw merra. Tleqmem ṭṭejra n leḥlu, tefteḥ tefka-d lɣella. Isem-nwen ur imeḥḥu, ad yeqqim ddunit merra. Tuklalem ccekran aṭas seg wul zeddigen yeṣfa. Acḥal tṛebbam d afaras ɣef ubrid n lewqama. Am yeɛfu Rebbi, d tajmilt s wazal-is, ula d nekk ad sɛeddiɣ tajmilt irkel i yiselmaden. Tḥemmleḍ lecyax-im, a Liza? Nutni mi ldin allen, tafat i wallen-im. Tanemmirt, tesɛiḍ akka asefru nniḍen, neɣ? Yella yiwen, wagina, S leɛqel, mmekti-d. Wagi ɣef uɛebbuḍ ameqqran. Nniɣ-as ɛahdeɣ tikli d Ɛmara, nekk yid-s ar ass-a seg wul mačči d aqeṣṣer. Yewwi-d aɛwin s ṭṭahra, yeǧǧa-t s tuffra, yeǧǧa-yi yegzem-iyi ccer. Aɛebbuḍ-is d llafɛa, yekkes-as ṛṛeḥma, win yeddan yid-s ad t-yeḥqer. Am yeɛfu Rebbi. Tesɛiḍ akka kra usefru nniḍen, a Liza? Mazal-d yiwen. Ruḥ ziɣ ini. Wagi ɣef wurfan n ddunit. Nniɣ-as neɣ Rebbi yurfan, medden akk steɛfan, nekk mazal-iyi deg wurrifen. Bniɣ axxam deg lkifan, seddaw icerfen, s ufus-iw heggaɣ lekfel, win yewten deg-i yella ssmaḥ, ad yuɣal d amjaḥ, ad ijerreb lemḥayen. Ad am-yeɛfu Rebbi, acḥal zeddiget teqbaylit-im, a Liza. Deg taggara, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, d acu-t wawal i tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ neɣ sslam i yimawlan-im neɣ widak i tessneḍ irkelli? Bɣiɣ ad rreɣ sslam aṭas, aṭas i xali, acku yes-i d-wwḍeɣ ɣer dagi. Bla ma ttuɣ imawlan-iw, nutni i iqeblen ad iliɣ dagi. Akk taddart n Tqerbust, lecyax-iw, timdukal-iw akkit. Tanemmirt a tabaḥant, ssarameɣ-am afud iǧehden ama deg isefra ama deg leqraya-nni-inem. Tanemmirt-nwen kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur tettut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.